Da·alo an·ching nikenga, an·chingni guerangko ra·jajok. Da·alo anga bilongen an·tang candidate ong·e mingna, anga bilongen manderangni neng·nikaniko da·alo ma·sienga. Bang·bata gue janggi tanggipa manderang, an·ching A·songni manderang, an·chingni ia Gambegani manderang, angchi re·anggiparang mitamde, angade bi·sanan form fill up ka·na man·jonga, angade admission man·jonga, angade monthly fees damna man·jonga, ingipan bang·jok. Bilongen kangal ong·enga ine anga ma·sina man·a. Mainanoba an·chingde gue palna man·jaengjok. Gue dam noknisa palna nangengjok. Maina an·chingni manderangde gueo janggi tanggiparang bang·a. Mitamde da·o baina ra·na am·engachimna, bainaba on·jajokna. Indakgiparang bang·en an·chingni obostarang namroroangjakon nikenga. Ian an·chingni dilgipani a·sel ong·a, NPP ruling ine aganengaba mo. Chief Minister Conrad Sangma, bia an·tangan an·chingni pagipa ong·a, an·chingni malik ine aganeba gualani dongjawa mo. Bia, hai ua a·paloni re·bagipa, ua Myanmarrangoni, Burmarangoni re·bagipa gueko, chalanko bia stop ka·na man·genchim ong·ode, stop ka·genchim ong·a ong·ode, da·alo an·chingni guerangko automatic dam rake palna man·genchim. Indiba an·chingni dukko, an·chingni kangal ong·aniko, an·chingni neng·nikaniko, da·alo an·chingni ia pagipa Chief Minister Conrad Sangma, bia an·chingni neng·nikaniko mamung dakeba an·chingko nirokatgipa ong·ja. An·chingni neng·nikaniko nikgenchimoba mamung ine donggipa. Da·o an·chingna iako dake on·genchimode an·ching namen an·chingni guerangko apsan dake skang gita paltaina man·genchim, aro manderang name janggi tangna man·taigenchim. Indiba da·alo an·ching ian dakgipa an·chingna neng·nikatanirangkoba da·alo chagrongenga. Uni gimin an·ching iarangkoba gisik ra·na ne, aro District Council-ko gisik ra·bo. Ian minggniko gisik ra·o ong·aigen. Una batgiparangba bang·en donga, indiba anga ia minggnikosan agananggen. District Council-oba jakkola 15 ong·plengjok, dormaha man·chipgija dongenga. Da·alo iako District Council-ko dilgiparangde NPP party-ni manderangan dilengachim, MDC-rangan EC-ko rikachim, indiba da·alona kingkingba ia an·chingni District Council-o kam ka·gipa manderangna, employees-rangna, aro chinga MDC-rangnaba dormahakon on·chipja. Da·alo ia manderangna namen dukni ong·enga. Uamangde dokan noniko bakiba ra·na man·jaengjokna, loan galpaoba loan-ba on·jana. Undake bang·a neng·nikanirangko bisong chagrongenga. Saoba saniba nokdangni manderangsa banonibarangsa ra·ange merong kg 1-koba kg 2-koba me·su samjakkoba ra·ange on·enga mitamrangnade. Sanna banarang man·angpiljaengjok, bi·sarangko poraiatna man·jaengjok. Mitamrangkode Shillongo poraiatgipade Turaona, Turao poraiatgiparangkode songrangona ra·ange poraiatpilengjok bi·sarangkoba. Uni gimin an·ching nikatenga, ia District Council-o je an·chingni employees donggiparang gimikan A·chik rarachim, indiba bisongnaba mamung dakchakanikon on·jaenga. Aro ka·sine ka·sine indake dakaia ong·ode, bilsi 10-rangni ja·manona kingkingde manderangba indinde ka·e on·na gong·jaoba mo. An·chingni ia District Council-ko basakobade chipaonaba soknaba donga. Jensalo chipgen, bon·chipgen, inode an·chingni District Council dongjawajok, Panchayati Raj-rangona sokbaona sokgen, Panchayati Raj-rang ong·jokode an·chingni Sixth Schedule-rang gimagen, an·ching nokmangni mamung value-rang dongjawa, inode an·ching automatic an·chingde gipin jatrangni ning·ao dongna nangao ga·akgen. Uni gimin, ian an·chingni namen chanchie kam ka·na nanggipa ong·enga. Uni gimin angade NPP ruling, NPP ruling-na phone-ko gipokade, aiao pan·pile ong·e nikja. Da·o NPP ruling ong·jaengama, ia Phulbarirango, Rajabalarango, Mahendraganjrango, aiao Dalurango, Baghmararango, sawa ka·engamo, iaba NPP-ni MLA ong·engachim. Bisongchiba niate nibo rama jal·angrangko, bisongchikoba niatbo skul nokrangko apsanengaba. Mamungko man·ani dongja. Mamung namtapaniko nikja, development-ko nikja. Uni gimin ia ruling, ruling ine aganana na·simang an·tangni gisikko dingtangatnabe, jajrengatnabe, aro man·a dipet ia changode an·chingni ia ruling-de namjawaha. Ia ruling-de an·chingni kangalrangkode bilongen kangal dapatna am·engjok, an·chingde bilongen neng·nikaniko man·ginok. Inenba an·chingni chanchie ia ruling-ko galnan an·chingni jotton ka·na nangenga. Uni gimin ia changode an·ching Dr. Mukulko bilakatna gita, Dr. Mukulni team, bini party TMC-ko an·ching bilakatna sakantian ku·mongpachina anga na·simangko mol·mola. Ia da·alo an·chingni ia Gambegre constituency-o an·ching NPP chakatenggipako galna man·genchim ong·ode, NPP-ko an·ching man·atjaode, cheatja ong·ode, an·chingna gitalgipa ia an·chingni Meghalayani picture dingtanggen. Maina an·ching James-koba gangrangatjok, dadengo. MP-oba an·ching NPP-ni MP-ko wangrangatjok, Agatha-ko challenge man·angaha. Da·o an·ching ia gam·begrioba NPP-ko galna man·aode an·chingni Meghalayani picture dingtanggen. Uni gimin hai an·ching ian da·al changde ia changde gimikan ku·cholsan ku·monge an·chingni ia Meghalaya a·dokko an·chingni A·chik a·songko dingtangatna gita, an·chingni gam·begriko dingtangatna gita, an·chingba gimikan ku·monge ia changde Dr. Mukul Mikimna vote-ko on·na ine anga na·simangko mol·mola. Jok, ia symbol-ni gimin, party-ni giminde agana gualpanabene. Maina mija second-gipa angni chakatode, 2023-ode, bang·batan symbol-ni a·sel anga vote-ko gimata. Anga a·bachengebo, 2018-o, anga jakpao Congress party-o chakata. Indiba gnigipode, angade Samsi aro Bibal noksa, TMC-osa chakatachim. Indiba bang·bata manderangan angade madam an·phu neta, nirmai hai, inde jakpao ine agangiparang bang·a. Uni gimin ia changode, indakgipa gualanirangko dakjana gita, na·simang, ma·sigiparang, re·bagijagiparangnaba agan skie on·pabo, mesoke on·pabo, symbol-rangko talate on·pabo, ine angade agan jolangna gita nangnikbea. Aro mingsa, bang·ede agana nangnikjaengjok, an·chingde bilongen chanchie kam ka·na nangenga, da·o ong·enggipa government-ko mitaka gita dakgen, indiba government-ni kamrangkoba na·simangba uiatna nanggen, ma·siatna nanggen, niwilwale nina nanggen, maina da·o an·chingni beta, November-ni 13 tarikon an·chingde vote on·na nanggnok, na·simangni gamchatbegipa vote-ko Samsi aro Bibalni noksao sikdepe.